Yeah, bonjour à tous, ça va bien? Nous voici aujourd'hui pour une nouvelle vidéo, une nouvelle histoire. Aujourd'hui, Pitou l'enfant roi, un livre de Jean-Pierre Igat et Michel Trublin aux éditions Les Trois Chardons. Pitou l'enfant roi. À côté de chez moi, chante un petit garçon. Allez, chante avec moi. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant et je veux être roi, Pitou l'enfant roi. Pitou veut devenir roi, mais comment faire? Il ne le sait pas. En attendant de trouver, toute la journée, Pitou se promène en chantant. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant, et je veux être roi, Pitou l'enfant roi. Et comment vas-tu faire pour devenir roi, toi qui n'es pas fils de roi? Tout en haut de son arbre, Violette et la chouette l'a entendu chanter. Si tu veux être roi, lui dit-elle, il te faut une couronne de roi qui brille tout comme un rayon de soleil. Et la chouette qui lui dit ça. Je m'en vais jusqu'au soleil chercher ma couronne de roi. Fais bien attention, Pitou. La couronne de roi est gardée par le dragon du ciel. Mais Pitou est déjà parti. Sur le chemin qu'il a pris, chante Plumeau le petit oiseau. Chante Plumeau, vole d'arbre en arbre, saute de branche en branche et reste collé sur une branche gluante. Il est collé, Plumeau l'oiseau. Petit garçon, viens m'aider, piaille Plumeau. Mes pattes et mes ailes sont collées par la glu que le chasseur a répandue. Tout aussitôt, Pitou s'approche de Plumeau. Il écarte la glu et délivre le petit oiseau. Petit garçon, chante Plumeau, tu m'as sauvé. Mais où vas-tu si vite? Je m'en vais jusqu'au soleil chercher ma couronne de roi. Et il a délivré l'oiseau. Petit garçon, jamais tu ne pourras. Le dragon du ciel te coupera en 10 morceaux. Tu es seul contre lui, et je suis trop petit pour t'aider, mais regarde les nuages, ce sont mes amis. Ils t'aideront sans doute si tu veux la couronne. Alors Pitou reprend son chemin en chantant. Mais tout autour du soleil rôde le dragon du ciel. C'est un grand oiseau. Ses ailes longues et lourdes claquent dans l'air. Voilà. Que fais-tu là, petit garçon? Grogny le dragon. Je viens chercher ma couronne de roi, laisse-moi passer. Crois-tu me faire peur, petit bout de rien? Je peux te croquer d'un seul coup de mâchoire. Mais je préfère jouer à la cachette avec toi avant de te croquer. Foi de dragon, si je ne te trouve pas, je te donnerai la couronne de roi. Vas-y, petit garçon, essaie de te cacher dans le ciel. Et le dragon du ciel éclate d'un gros rire. Mais pour Pitou, si petit, le ciel tout bleu est bien trop grand. Il ne peut courir tout au bout s'y cacher. Oh, il est terrifiant, ce dragon du ciel. C'est alors que pour Pitou, les nuages du ciel accourent de partout. Les uns contre les autres, ils se serrent. Pitou se cache au milieu d'eux et le dragon le cherche. Il le cherche mais ne le trouve pas. Le dragon du ciel est tout bleu de colère. Moi aussi, je vais me cacher au milieu des nuages. Et si tu ne me trouves pas, tu n'auras pas la couronne de roi. Un Pitou qui est caché et l'autre qui s'énerve. C'est alors que les nuages s'enfuient, plus vite que le vent. Pour se cacher, le dragon veut les rattraper. Mais les nuages courent en riant. Ils courent tant et si loin que le dragon, tout honteux, abandonne. À Pitou, il laisse la couronne. Ça y est, il a perdu le dragon. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant. Et je veux être roi. Pitou l'enfant roi. C'est pas fini. Pas encore, Pitou, lui dit Violette. Si tu veux être roi, il te faut un manteau de roi tissé avec les algues du fond de la mer. Je m'en vais tout au fond de la mer chercher mon manteau de roi. Fais bien attention, Pitou. Le manteau de roi est bien gardé. Et Pitou est déjà parti. Sur le chemin qu'il a pris, glisse tout rond le petit poisson. Glisse tout rond, frôle les fonds, caresse les algues et se débat dans les mailles d'un filet. Petit garçon, viens m'aider, mandibule tout rond. Mes nageoires et ma queue sont empêtrées dans le filet que le pêcheur a lancé.
Tout aussitôt, Pitou s'approche de Touron, il ouvre le filet et délivre le poisson. Petit garçon, souffle Touron, tu m'as sauvé, mais où vas-tu si vite? Je m'en vais tout au fond de la mer chercher mon manteau de roi. Petit garçon, jamais tu ne pourras. Le dragon de la mer te coupera en 100 morceaux. Tu es seul contre lui et je suis trop petit pour t'aider. Mais regarde les vagues, ce sont mes amis. Elles t'aideront sans doute si tu veux le manteau. Alors, Pitou reprend le chemin en chantant. Mais tout autour des algues rôde le dragon de la mer. C'est un gros poisson, ses nageoires sont lourdes et sa queue fouette l'eau. Que fais-tu là, petit garçon, gronde le dragon. Je viens chercher mon manteau de roi, laisse-moi passer. Oh oh, crois-tu me faire peur, petit bout de rien? Je peux te croquer d'un seul coup de mâchoire, mais je préfère nager avec toi avant de te croquer. Foi de dragon, si tu nages mieux que moi, je te donnerai le manteau de roi. Vas-y, petit garçon, essaie de nager au milieu des vagues. Et le dragon de la mer éclate d'un gros rire. Mais pour Pitou, si petit, les vagues de la haute mer sont des montagnes d'eau qui roulent à grand bruit. Ah, les vagues sont grosses, le dragon est menaçant. C'est alors que pour Pitou, les vagues de la mer se font toutes petites, douces et calmes. Elles le poussent, et Pitou file comme un poisson. Le dragon de la mer est tout rouge de colère. Moi aussi, je vais nager au milieu des petites vagues. Et si je nage mieux que toi, tu n'auras pas le manteau de roi. C'est alors que les vagues se soulèvent, toutes grosses dans l'air, et puis s'écrasent en rugissant. Elles secouent le dragon et le ballottent. Comme un tonneau, elles le roulent tant et si vite que le dragon tout honteux abandonne. À Pitou, il laisse le manteau. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant, et je veux être roi, Pitou l'enfant roi. J'espère que tu chantes avec moi, hein. Pas encore, Pitou, lui dit Violette. Si tu veux être roi, il te faut un bâton de roi, vert comme les feuilles et dur comme le bois des arbres de la forêt. Je m'en vais dans la forêt chercher mon bâton de roi. C'est bien attention, Pitou, le bâton de roi. Mais Pitou est déjà parti. Sur le chemin qu'il a pris, saute Shampoing le petit lapin, saute Shampoing, pirouette dans les prés, se roule dans l'herbe fraîche et tire sur le piège qui lui serre le cou. Petit garçon, viens m'aider, couine Shampoing, mon cou est étranglé par le collet que le braconnier a posé. Tout aussitôt, Pitou s'approche de Shampoing. Il desserre le collet et délivre le petit lapin. Petit garçon, soupire Shampoing, tu m'as sauvé, mais où vas-tu si vite? Je m'en vais dans la forêt chercher mon bâton de roi. Petit garçon, jamais tu ne pourras. Le dragon de la terre te coupera en 1000 morceaux. Tu es seul contre lui et je suis trop petit pour t'aider. Mais regarde les arbres, ce sont mes amis. Ils t'aideront sans doute si tu veux le bâton. Alors, Pitou reprend le chemin en chantant. Mais tout autour des arbres rôde le dragon de la terre. C'est un long serpent. Ses écailles brillent au soleil et sa langue siffle. Et il a délivré le lapin. Il y a le dragon de la terre. Que fais-tu là, petit garçon? Grince le dragon. Je viens chercher mon bâton de roi. Laisse-moi passer. Crois-tu me faire peur, petit bout de rien? Je peux te croquer d'un seul coup de mâchoire. Mais je préfère grimper aux arbres avec toi avant de te croquer. Foi de dragon, si tu grimpes aux arbres, mieux que moi, je te donnerai le bâton de roi. Vas-y, petit garçon, essaie de grimper tout en haut des arbres. Et le dragon de la terre éclate d'un gros rire. Mais pour Pitou, si petit, les arbres de la forêt sont bien trop grands. Et tout au sommet, leurs branches se balancent. Et il est petit, Pitou, les arbres ils sont grands, ils sont grands. Le dragon lui a lancé un défi. C'est alors que pour Pitou, les arbres de la forêt calment leurs hautes branches. Doucement, elles s'abaissent, puis jusqu'au sommet, elles le portent. Le dragon de la terre est ouvert de colère. Moi aussi, je vais grimper tout en haut des arbres. Et si je grimpe mieux que toi, tu n'auras pas le bâton de roi. Regardez les branches qui se sont baissées pour que Pitou puisse grimper. C'est alors que les arbres s'agitent.
comme lorsque le vent souffle. Leur tronc se bouscule et se cogne, leurs branches se lèvent et puis s'abaissent. Elles tirent le dragon, comme une cloche, elles le secouent. Elles le secouent tant et si fort que le dragon tout honteux abandonne. À Pitou, il laisse le bâton. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant. Maintenant je suis roi, Pitou l'enfant roi. Oui, Pitou, tu es roi, lui dit Violette. Mais n'oublie pas. Mais Pitou est déjà parti. Et sur son chemin, tout heureux, il chante. Il chante pour Plumeau l'oiseau et pour ses amis les nuages. Il chante pour Touron le poisson et pour ses amis les vagues. Il chante pour Champouin le lapin et pour ses amis les arbres. Il chante pour Violette, la sage chouette, tous ses amis, il ne les oublie pas. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant. Maintenant je suis roi, Pitou l'enfant roi. Je m'appelle Pitou, je suis un enfant. Maintenant je suis roi, mon roi à moi. Et voilà comment Pitou est devenu roi. Alors, tu es prêt pour les questions? Quels sont les 3 dragons que rencontre Pitou? Question numéro 2. Dans la mer, qui c'est qui aide Pitou? Et enfin, quel est l'animal que délivre Pitou avant de rentrer dans la forêt? Voilà, j'attends tes réponses comme d'habitude sur le blog, sur la messagerie de la classe. N'oublie pas de liker la vidéo. Et j'ai une surprise, c'est qu'il y a une suite à l'histoire de Pitou. J'ai une autre histoire de Pitou, mais ça, ce sera pour dans très bientôt. En attendant, je te dis à la prochaine fois. Ciao, ciao!